Доҕоттор, бу массыынаны 4 сыл анараа өттүгэр 1 мөлүйүөҥҥэ ылыахха сөп этэ. Аны биһи бу быйыл 1 мөлүйүөҥҥэ ылабыт. Көрүөххэйиҥ. Тбилиси РВР 2017 сыллаах. Үс аҥаар бааллаах, 100 тыһыынча пробегтаах. Көрүөххэйиҥ. Сыаната 1 мөлүйүөн. Полноценный кроссовер буолар 4 ВД уонна клиренса үрдүк буолар бу массыына. Маны өссө үрдэтиэххэ сөп. Мотора улаана 1,8 буолар объема уонна 139 ат күүстээх. Бу буоллаҕына массыынабыт бэйэтэ с Японии полностью обслуженный кэлбит. Моторун арыыта 103 тыһыынча 500 километр, коробкатын арыыта улаана 128 тыһыынча 583 километрга уларыйар. Бэйэтэ улаана 100 100 километрдаах киирдэ. 100 тыһыынча километр. Онно улаана туга кноп 4 ВД с кнопки холбонор, блокировкалаах, простой 4 ВД-лаах. Уонна японская магнитола с блютузом. Isi курдук. Бу уонна кыра массыына дии саныыр булахынна кыракый массыына буолбатах, улахан киэн массыына буолар бу. Мин спокойно олоробун, орто оруостаах киһи. Онтон кэнникиэр таххан олорон көрдөрөн ха. Кэнникиэр киирдэхпинэ буоллаҕына, бу уонна үс киһи спокойно олорор. Мин эмиэ ол спокойно батабын, үчүгэй баай массыына. Онтон багажнигын көрдөрөм ха. Багажнига буоллаҕына, Багажнига вообще киэн. Киэн-куон баҕарбыт малгыт барыта батар. Все необходимое батар бу массыынаҕа. Ол иһин семьяҕа тыаҕа сүүрдэргэ ынырык массыына заказтаан Винкарга хуруйан тиийэн кэлин консультациялыахпыт. Комиссиябыт 30 тыһыынча. Барытын кэпсээн-ипсээн биэрэхпит, Японияттан массыына киллэрэбит.